Федеральнай суолунан ыарахан таһаҕаһы тиэйэр массыына сырыытын төлөбүрэ бу сыл тохсунньу маныгы күнүттэн биллэ улаатта. Маны тэҥэ сыл үһүс кварталыгар эбии саҥа сокуон ылылыннаҕына, федеральнай суолунан айан таһаҕас тиэйээччилэргэ уустугура чинчилээх. Алексей Семенов кэпсиир. 12 тоннаны куоһарар тимир көлөлөр аны федеральнай суолунан сырыылара төлөбүрдээх буолара күүтүллэр. Ыраах айаҥҥа туруммут улахан уйуктаах массыына хас биэрэстэ ахсын хаппыайка хаалларар, ол эбэтэр үс аҥаардыы солкуобайы төлүөҕэ. Онтон дойдуга аҥардас федеральнай суол уһуна 58 биэрэстэ. Ити балаһанньа киирэрэ элбэх өрүттэри таарыйар, ол курдук булаана бу транспорт айанныыр маршрутугар бу система глобального спутникового навигационного слежения баар буолуохтаах. Ону таһынан автоматический весовой контроллер үлэлиэхтээхтэр. Билигин бу закон Госдумаҕа үһүс ааҕытыгар сылдьар. Онон сэтинньи ый 15 күнүгэр лыппака тохтотуллан турар. Күн бүгүн улахан уйуктаах массыыналары сүһүөхтэрин ааҕан төлөбүр ирдииллэр. Холобура, 6 сүһүөхтээх массыына улааппыта 4,4 тоннаны үктүөхтээх. Ону куһардаҕына эбии төлөбүр ирдэнэр. Өскөтүн былырыыҥҥа диэри 100 биэрэстэҕэ үс мөһөх түнүн төлүү сылдьыбыт буоллахтарына, бу сылга 8 тыһыынчаҕа тиийэ үрдээтэ. Тяжеловесные грузы, транспортные средства билигин эбии киллэрэн биэрэллэр. Холобура, специализированные транспортные средства диэн киирэн биэрдилэр. Кинилэр общай массанан эбэтэр бу туспа устарынан да хас биирдии көлөһө ось диэнэр нагрузкалара допустимая превышайдыр буоллаҕына уже кинилэр разрешение ылаллар и счет возмещения вреда биһиги оҥоробут, ону төлүөхтээхтэр. Онтон 12 тоннаны куоһарар массыыналар сырыыларын төлөбүрдээх оҥорор сокуон олоххо киирэн дьаһал таҕыстаҕына, биллэн турар, сыана эмиэ халбаҥныыр кутталлаах. Биир өттүнэн бу бырайыак федеральнай суол фондатыгар үп киириитин хаҥатан, суол оҥоһуута элбээн биэриэхтээх. Биир суол үлэһиттэрэ в основном кэтэспиттэрэ бу ыарахан таһаҕастаах массыыналар суолу ыарахан таһаҕастаах буолна суолу алдьаталларын төлөбүрэ үөскүөхтээх. Онон Ространснадзор билэргэ курдук автодорожный надзор үлэһиттэрэ эмиэ онно кыттыыныахтаахтар. Сокуон мөккүөрдээх эрээри, олоххо киирэр түгэнигэр аны федеральнай суоллары сөптөөх хонтуруоллуур оборудованиеларынан хааччыйарга үтүмэн элбэх үп ирдэнэрэ күүтүллэр. Онтон биллэн турар, федеральнай суолга хас биирдии улахан уйуктаах массыынаны кэтииргэ хайаан даҕаны куораттан тахсыыга автоматиканнан үлэлиир шлагбаум уонна ыйааһынныыр пуун баар буолуохтаах. Өскөтүн бу суох түгэнигэр массыынаны тохтоторго ГАИ сотруднига ирдэнэр, ону таһынан мобильнай ыйааһынныыр пуун уонна суол үлэһиттэрэ. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Дмитрий Сергичев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.